Coco, j'ai une belle voix, il paraît. C'est ce qu'on dit depuis que je suis petite. C'est ce que tout le monde disait au village. Que je chante bien. Comme un rossignol. Je chante bien, je sais, mais je sais que je chante pas comme un rossignol. Et même que je chante moins bien qu'un rossignol. Je connais le chant des rossignols. J'en écoutais souvent à la rivière. Mais je chante bien, il paraît. Comme un ange. Il paraît que mon chant et le chant des anges, c'est pareil. C'est ce qu'ils disaient tous à la chorale le dimanche. Mais je sais que je ne chante pas comme un ange. Et si ça se trouve, je ne chante moins bien qu'un ange. Même ceux qui disaient que je chantais comme un ange, ne connaissaient pas le chant des anges. Je ne chante pas comme un ange, pas comme un rossignol. Je chante comme grand-mère. C'est fou ce qu'elle a la même voix que sa grand-mère. Que j'ai toujours entendu dire dès que j'ouvrais la bouche pour chanter. J'ai la voix de grand-mère. Il paraît que ma voix est la voix de grand-mère en plus petit. Une grand-mère peut avoir la même voix qu'une petite fille, car la voix, c'est la seule chose dans le corps qui ne vieillit pas. C'est ce qu'elle m'a dit, grand-mère, quand je lui avais demandé si c'était vrai que j'avais la même voix qu'elle. Si, en écoutant ma voix, elle entendait sa voix à elle. Et pour entendre ma voix, je fermais les yeux et j'écoutais parler grand-mère. Pour m'entendre chanter, je disais à grand-mère, « Bombo, chante-moi une chanson !» Et ma voix résonnait dans mes oreilles dans la voix de Bombo. Et pour m'endormir, je disais à grand-mère, « Bombo, Bombo, raconte-moi une histoire !» Et Bombo disait, « Histoire, raconte !»« Histoire, raconte !»« Histoire, raconte !» Il était une fois. Et elle racontait. Elle racontait un conte, puis un autre conte. Et des contes en n'ont plus finir. J'aimais les contes. J'aimais les contes parce que j'aimais les contes de grand-mère. Entendre grand-mère me conter des contes. Ce que j'aimais surtout dans les contes de grand-mère, c'est quand elle s'arrêtait de conter pour chanter avant de continuer à raconter. Parce qu'au milieu des contes de grand-mère, il y avait toujours une chanson. Quand le jeune lièvre têtu, malgré les prescriptions de sa mère, se trouve pris au piège tendu par l'homme, il se met à chanter pour appeler sa mère. Quand l'orphelin maltraité par sa marâtre se retrouve seul en forêt dans la nuit pour chercher la cuillère perdue à la rivière, il se met à chanter. Quand Atemungue, la première épouse délaissée par son mari, qui lui préfère la deuxième parce qu'elle ne peut pas faire d'enfant, se retrouve seule à la rivière, elle se met à chanter. Elle se met à pleurer. Et son pleur se transforme en chant. Son pleur devient un chant. Mais alors, quel chant! Triste chanson qui fait pleurer la lune dans le ciel. Triste chanson qui fait pleurer le soleil. Triste chanson qui fait pleurer les oiseaux et tous les animaux de la forêt. Triste chanson qui fait pleurer même les poissons de toutes les eaux de la contrée. Triste chanson qui me faisait à chaque fois pleurer. C'était ma préférée. Et l'histoire d'Atemungue est devenue mon histoire préférée. Depuis que Mbombo savait que c'était mon histoire préférée, parce que dans mon histoire préférée, il y avait ma chanson préférée, elle me racontait le même conte tous les soirs. L'histoire d'Atemungue. Et elle me chantait tous les soirs la complainte d'Atemungue. Atemungue, mon conte préféré. Atemungue, ma chanson préférée. Et je connaissais le conte d'Atemungue par cœur. Et je chantais la complainte d'Atemungue par cœur. Et quand la chanson arrivait, je chantais en chœur avec grand-mère en imitant la voix de grand-mère.
Et la voix de grand-mère et ma voix ne faisaient qu'une seule voix. Grand-mère m'a appris à chanter cette chanson. Grand-mère m'a appris à chanter d'autres chansons. Grand-mère m'a appris à chanter. Et après grand-mère, j'ai appris à chanter. J'ai appris à chanter d'autres chansons. J'ai appris à lire des chansons. J'ai appris à écrire des chansons. Elle serait fière de moi aujourd'hui, Bombo, si elle savait que maintenant, je sais jouer à la guitare. Elle aurait été fière de me voir si fière avec ma première guitare, comme elle était fière quand j'ai commencé à lire, comme elle était fière quand j'ai commencé à écrire. Comme elle aurait été fière que maintenant que je joue toutes les notes, on ne dit plus que j'ai de mauvaises notes, mais que je joue la bonne note. Comme elle aurait été fière que sa petite Mbombo lise des chansons. Comme elle aurait été fière que sa petite Mbombo écrive des chansons. Elle qui ne savait ni lire ni écrire. Elle qui m'a appris à chanter. Awela wela bongo bongo za maigoe. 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 Bongos and my go, bongos and my go, ding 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 ding. Je m'appelle Nono. J'aime m'habiller blue jean, chemise col dressé. Baisse ton col! Ça fait garçon manqué qu'il dit papa. Pas que le col, va mettre une jupe. Ça fait fille négligée qu'elle dit maman. Sous la jupe, un jupon. Ça fait fille bien éduquée par papa et maman qu'ils disent papa et maman. Et le col levé, ça fait fille garçon qu'ils disent à l'école. Parce qu'à l'école, je relevais le col. Quand une fille commence à lever le col, ce sont ses notes qui vont baisser, qu'elle disait la maîtresse. C'est pourquoi je relevais plus le col à l'école. Le col levé, ça fait fille de rue, qu'ils disent dans la rue. Parce que je traversais la rue avec le col levé. Je relevais le col après la barrière de la maison et je baissais le col avant la barrière de l'école. Je relevais le col après la barrière de l'école et je baissais le col avant la barrière de la maison. Mais un jour, le col s'est baissé tout seul, entre la barrière de l'école et la barrière de la maison. Dans la rue, il n'y avait pas de vent, pas de tourbillon, mais le col s'est baissé brusquement. Mais pas tout seul. Alors, madame joue la petite maline une fois le portail traversé. Qu'il a chuchoté dans mon oreille en me pinçant l'oreille, papa. Regarde autour de toi, ma petite dame qui veut jouer à la bonne dame. Combien de dames ou bien d'hommes as-tu vu le col levé? Hein? Si c'est une affaire de mode, eh bien, sache que ta mode est démodée. Qu'il a crié, papa. Et même ici chez moi, la mode dépasse à la mode. Est-ce bien clair? Qu'il a crié une fois à la maison, papa. Pour ça que j'ai plus jamais levé le col. Une fille qui traverse la rue avec le col levé, ça fait fille têtue. Qu'elle a rajouté, maman. Suis pas une fille têtue. Suis pas une fille garçon. Suis pas un garçon manqué. C'est pas une histoire de garçon. Parce que j'aime pas encore les garçons. J'aime juste lever le col. J'aimerais bien lever le col. J'aime bien la voir lever le col. J'aime bien la voir le col levé. J'aime bien ce qu'elle fait, cette fille. Qu'il dit, un verre de whisky à la main, papa. Quelle voix! C'est vrai qu'elle chante bien. Qu'elle dit en regardant le clip par-dessus ses lunettes, maman. Oh, chanter bien n'est qu'un euphémisme. Elle est la chanson. Mais se rend pas compte, papa? Se rend pas compte, maman? Se rendent pas compte, papa et maman, qu'elle, dans le clip, elle, la chanteuse qui chante bien, là, qui chante super bien, Coco, c'est écrit en bas de l'écran, Coco, elle s'appelle, Coco a le col levé, et le blue jean, chemise col dressé. Je crois qu'elle ferait bien l'affaire.
Moi-même, je crois qu'elle ferait ton affaire. Ils se sont dit, parce qu'il lui fallait des musiciens, papa. Des chanteurs bourrés de talent et d'avenir. Qu'il a précisé à maman. Il avait déjà des chanteurs sur sa liste, mais pas encore de chanteuses, et il lui fallait une chanteuse. Ah oui, non deux. Une qui chante bien et bon. Une qui chante juste, une qui chante pour de vrai, une qui chante vrai de vrai. Comme Coco, je me suis dit depuis ma table d'études dans un coin du salon. Mais je me suis aussi dit, comment il va faire, papa, pour trouver des chanteurs bourrés de talent et plein d'avenir, lui qui ne regarde la télé qu'à l'heure du journal et qui zappe dès que Superclip commence? Mais ce soir-là, papa a regardé Superclip, un verre de whisky à la main, un stylo dans l'autre main. Et ce soir-là, dans Superclip, il n'y avait que des chanteurs qui chantaient comme des casseroles. Et papa a dit... Oh, aucune de ces crapules qui chantent comme des crapauds ne mérite de chanter à la présidence devant le président pour la soirée de gala. Il y avait des filles qui chantaient comme des casseroles et maman a dit... Celles-là, avec leur voix de casserole cassée, elles vont casser le tympan du président. Il y avait une fille qui chantait bien, mais papa a dit... Pas mal, mais nom de Dieu, qu'est-ce qu'elle est mal habillée. Et regarde, ces danseuses sont encore plus mal habillées qu'elle. Et maman a dit... Tu parles de mal habillée, dis plutôt bien dénudée, avec un déhanchement à faire paniquer n'importe quelle femme de président. Et après le clip de la fille mal habillée avec les danseuses bien dénudées, Coco est apparue. Quand j'ai vu Coco à l'écran au milieu du salon, j'étais contente. J'étais contente pour Coco parce qu'il n'y avait rien de mal dans son habillement, à part le col levé et le jean délavé. Elle était seule, Coco. Seule. Toute seule dans son clip. Non, elle n'était pas seule, Coco. Elle était avec sa guitare. Sa guitare était avec elle, aussi belle qu'elle. C'est d'abord sa guitare qui lui a parlé, ou plutôt, elle a fait parler sa guitare. Sa guitare lui a parlé, lui a chuchoté quelque chose dans nos oreilles. J'ai tendu l'oreille, même comme c'est pas bien de tendre l'oreille pour entendre les conversations. Elle aussi a parlé à sa guitare. Maman a tendu l'oreille, même comme elle dit que c'est pas bien de tendre l'oreille pour entendre les conversations. Elle et sa guitare ont commencé à se parler. Papa a tendu l'oreille, redressé la chaise, raclé la gorge, déposé le verre. Elles ont commencé à se parler entre elles. Je ne comprenais pas ce qu'elles se disaient, mais j'étais contente de les entendre parler. J'attendais que papa parle, mais j'ai pas entendu papa parler. Je croyais que maman allait parler, mais maman n'a pas parlé. Ils les ont laissées se parler entre elles. Peut-être qu'ils ne voulaient pas les interrompre. Plus elles parlaient, plus le ton montait, comme si elles s'engueulaient et riaient en même temps. Leurs deux voix tonnaient, comme si elles se chamaillaient comme des coépouses et riaient comme les meilleures amies du monde. La guitare réelle vibrait, comme si elles se bagarraient et s'embrassaient en même temps. Et puis elles criaient à tue-tête au milieu du salon. Et puis leurs voix ont commencé à descendre doucement. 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 Elles se sont tues. Silence. Elles ont disparu. Absence. Papa a parlé. Il a parlé alors que dès que le journal commençait, il disait toujours chut, et il ne reparlait qu'après le journal, au-dessus de la météo. Mais pour la première fois, papa a parlé au-dessus du journal. Ça y est, je l'ai trouvé. Mais je lui dirai bien pour le vestimentaire, hein. Pas de digne devant le président. Ouf, j'ai soufflé. Heureusement, c'est pas rendu compte, papa. C'est pas rendu compte qu'elle avait le col levé. Sinon, à cause de son col levé, c'était mal barré pour Coco. Hein. Elle aurait jamais chanté à la présidence, Coco. Elle serait plus jamais passée à la télé au milieu du salon, Coco. Et même si, par hasard, elle passait à la télé dans notre salon, elle aurait été zappée, Coco. Parce qu'il aurait su que c'est à cause du col levé de Coco que je lève le col. Il aurait su pour ma coiffure. Je fais plus de tresses parce que j'aime pas les tresses. Ça me fait mal au cuir chevelu, que je dis en faisant semblant de pleurer quand on me tresse. Et ça tombe comme un décret. Puisque t'aimes pas les tresses, ce sera les mini-cheveux à ras le cuir chevelu. Qu'il a dit, papa. Trop à ras, ça fait trop garçon.
qu'elle a rajouté, maman. Bon, on va couper la poire en deux. Une punk. Eh ben, ce sera une punk. La punk, c'est entre les deux. Et je suis contente de ma nouvelle coiffure. Et ils sont contents que je sois contente de ma nouvelle coiffure. Je suis fière de ma coupe punk, mais il ne peut pas leur dire. Je ne peux pas leur dire pourquoi je suis fière, si fière de ma coupe punk. Je ne peux plus lever le col comme Coco. Je ne peux pas encore mettre de rouge à lèvres comme Coco. Mais j'ai une punk. Pas exactement comme elle dans le clip, mais une punk quand même. Comme Coco. Ambiance! Hey! La fête des mères. C'est la fête des mères. Les mères fêtent. Yes! Avec leur mère, ou envoie des bonnes fêtes maman à leur mère, ou offre des cadeaux à leur mère, ou offre des gâteaux à leur mère, ou disent des je t'aime maman à leur mère, ou glissent des tu me manques maman à leur mère. Toutes les fêtes des mères, je dis bonne fête maman à grand-mère. Et j'offre des cadeaux à grand-mère. Et j'offre des gâteaux à grand-mère. Et je dis, je t'aime maman à grand-mère. Parce que grand-mère est comme ma mère. Grand-mère, la mère de ma mère, est ma mère. J'ai plus de mère. J'ai jamais eu de mère. J'ai eu une mère, mais j'ai jamais connu ma mère parce que ma mère est morte en me donnant la vie. Grand-mère apprenait que je suis triste parce que j'ai plus de mère, elle serait triste, grand-mère, parce que j'ai plus de mère, mais j'ai grand-mère. C'est ma première fête des mères sans grand-mère. C'est la fête des mères, mais je ne peux pas dire bonne fête des mères à grand-mère. Mais je dois chanter. Je dois chanter ma nouvelle chanson que j'ai écrite pour la fête des mères. Je dois chanter pour la première fois ma dernière chanson pour ma première scène. Chanter pour la fête des mères. Chanter pour ceux qui ont des mères. Chanter pour les autres mères. Chanter pour les mères des autres. Chanter pour fêter les mères. Fêter les mères en chanson. C'est ce qu'il a dit, le propriétaire du cabaret. Et il se frotte les mains, le propriétaire du cabaret, car il a réussi son affaire. Le cabaret est plein à craquer. C'est une chance pour toi, ma petite, de chanter devant ce public. Fais-toi plaisir et donne du plaisir à toutes ces mères. C'est l'heure de chanter. Je m'avance vers la scène. Je me retrouve seule, au milieu de la scène, avec ma guitare. Seule devant toutes ces mères qui me regardent. Ces mères qui attendent que je chante pour elles, comme l'orchestre a chanté pour elles, comme l'orchestre va rechanter pour elles, comme ce jour à la radio, tout le monde chante pour elles, comme sur toutes les télés, tous les chanteurs chantent toute la journée pour elles. Je fais grincer ma guitare. Je joue les premières notes. Le régisseur baisse la lumière. Mais je ne peux pas chanter. Je ne peux plus chanter. J'oublie mon texte, pas que le texte, les paroles, la mélodie, les harmonies, les accords, les rimes, tout oublier, tout. Ou peut-être que tout à coup, je ne peux plus la chanter tout court.
Je ne peux plus chanter le bonheur d'être mère. Je ne veux plus chanter la chance d'avoir une mère. Pourtant, il faut que je chante. Elles attendent que je chante. Et je chante. Et ça sort. Ça sort de ma bouche. Le premier mot sort de ma bouche. Je ne sais pas comment. Je ne sais pas comment ça sort. Je ne sais pas comment ça sort, mais ça sort comme ça. Je ne sais pas comment ça sort, mais ça sort comme ça sort. Incontrôlé. Atemengue. Atemengue, atemengue. Atemengue que j'ai pu chanter depuis petite. Atemengue que j'ai toujours chanté avec grand-mère quand j'étais petite. Atemengue que j'ai jamais chanté en public. Atemengue que j'ai jamais su, jamais imaginé que je pouvais chanter en guitare. Atemengue que j'ai jamais su, que j'ai jamais chanté pendant toutes ces années de cabaret. Atemengue que j'ai jamais pensé pouvait exister hors du contexte, hors du conte de grand-mère, ma mère. Et la guitare se joue toute seule. Et je joue, et je chante, et je chante, et je joue, et je joue et chante. Et je chante et joue, et je chante Atemengue, et je chante Atemengue, et j'ai l'impression de chanter avec grand-mère, de faire un duo avec grand-mère. Et Atemengue chante avec nous, et nous formons un trio avec Atemengue pour chanter Atemengue. Atemengue qui n'a pas eu, n'aura pas d'enfant. Jamais, jamais se moque tout le monde au village. Atemengue n'aura pas d'enfant, malgré les écorces, les racines, les scarifications, les potions amères, sera pas amère. Atemengue n'aura pas d'enfant, jamais, jamais, a dit le grand guérisseur. Atemengue n'aura pas d'enfant, jamais, jamais, a dit le médecin. Atemengue n'aura pas d'enfant parce que trompée par ses trompes. Atemengue veut, mais peut pas être heureuse. Atemengue veut plus pleurer, peut plus pleurer, pleure, continue de pleurer. Je raconte Atemengue. Atemengue, la femme qu'aucune femme n'envie pas, n'envie plus parce qu'elle ne peut pas. Atemengue, la femme dont l'homme, son homme ne veut pas, ne veut plus parce qu'elle ne peut pas, n'a pas pu. Atemengue, aucun homme autre que son homme ne peut pas, ne peut plus envie d'elle parce qu'elle a envie mais ne peut pas, pourra jamais. Atemengue, je raconte son mal-être, sa douleur, son malaise, son malheur, sa malchance. Je dis la risée d'Atemengue la risible, Atemengue la délaissée, Atemengue la répudiée, Atemengue la coupable, incapable, pas femme parce que pas capable d'être femme, pas femme capable de prouver qu'elle est capable. Et je chante Atemengue qui prie, qui crie, qui parle à Dieu, aux ancêtres, aux génies. Je dis Atemengue qui maudit ses entrailles, veut entrer dans les entrailles de la terre. Et je veux pas, peux pas, refuse de la laisser faire. Et je ne fais plus que jouer et chanter, je parle. Je lui parle, je parle à Atemengue. Je lui dis que tant pis, c'est la vie, ainsi va la vie, ainsi va sa vie. Je lui dis, tant pis, vis ta vie, chacun sa vie. Je lui dis, pas pour ça que tu vas dire adieu à la vie. Et elle m'entend, Atemengue. Et elle m'écoute, Atemengue. Et elle s'en va en silence, Atemengue. Et elle me laisse seule, Atemengue. Seule, debout. Seule sur scène devant toutes ces femmes debout. Qui m'acclament debout. Qui jubilent debout. Qui me disent bravo, bravo, bravo. Debout. Oh, bravo. Bravo. Et parmi toutes ces femmes, mon regard croise celui d'une femme. Un regard que je crois avoir croisé durant la chanson. La femme se détache du groupe. Elle s'approche, se rapproche. Elle a un mouchoir dans la main, un mouchoir tout mouillé. Elle s'essuie les yeux avec le mouchoir tout mouillé. J'ai beaucoup hésité à venir ce soir. Mais grâce à vous, je ne regrette pas d'être venue. Je ne regrette pas de ne pas être partie avant de vous avoir chanté. Merci pour cette chanson. Merci d'avoir pensé à moi. Elle se retourne et elle part en pleurant. J'ai voulu la suivre, mais je ne pouvais pas lui dire
J'avais envie de lui dire merci, je vous en prie, contente que vous ayez aimé. Aucun mot ne sort de ma bouche. Je la regarde partir. J'ai voulu la suivre, la retenir par le bras. Paralysie. Disparue. Comme par enchantement. Comme un rêve. Comme un fantôme. Je la cherche des yeux sans savoir qui je cherche. Et tout me revient subitement comme une illumination. Je sais maintenant qui je cherche. Et si c'était elle? Il peut arriver qu'on croise les personnages de nos rêves, qu'ils quittent nos rêves pour devenir des personnes, qu'ils cessent d'être des personnages, qu'ils viennent au monde, qu'on leur donne vie, qu'ils quittent nos chansons, nos contes. C'était peut-être elle. Et si c'était elle? Si, c'était elle. Je l'ai reconnue. Oui, c'était elle. Attends-moi. Voici comment ton grand-père est mort. J'avais 16 ans quand nous nous sommes mariés. Quand j'avais ton âge, on était en âge d'aller en mariage. Ton grand-père avait 20 ans de plus que moi. Et tu peux me croire qu'il était très jeune pour se marier. C'était bien avant la construction de la première école du village. C'est pourquoi je n'ai jamais été à l'école. C'est pourquoi je ne sais pas lire. C'est pourquoi je ne sais pas écrire. Mais j'ai toujours été captivée par ces petites choses qui dansent sur les feuilles. Ces petits traits, courbes, ronds et zigzags, qui peuvent parler pour nous. Ces petits signes qui peuvent nous faire sourire, rire ou pleurer. C'est pourquoi j'ai toujours voulu que tu ailles à l'école pour savoir lire, pour savoir écrire. Maintenant, tu sais lire. Maintenant, tu sais écrire. Mais tu veux tout arrêter pour aller en ville. Ouvre grand tes oreilles. Voici comment ton grand-père est mort. Ton grand-père avait été à l'école du Blanc. Il savait lire. Il aimait écrire. Il passait son temps à lire et à écrire. Il lisait tout. Et il écrivait des poèmes. Je lui ai demandé, c'est quoi des poèmes? Il m'a dit qu'il jouait avec des mots en faisant jouer les mots entre eux pour faire de la musique avec des mots. Je savais qu'on pouvait faire de la musique sans les mots, mais je ne comprenais pas comment faire de la musique rien qu'avec des mots sur une feuille. Pourquoi les gens ne dansent pas en lisant des poèmes? Ça se passe dans la tête. Ce sont les idées qui bougent. Apprends-moi à lire.
pour pouvoir lire des poèmes. Il a promis qu'il m'apprendrait à lire et même à écrire. Mais on ne peut pas vivre rien qu'en écrivant des poèmes. Ton grand-père gagnait sa vie en enseignant dans l'école du village. C'était lui le premier instituteur après le départ des colons. Et tous les soirs, après avoir corrigé les copies de ses élèves, il écrivait des poèmes à la main, à la lueur d'une lampe tempête. Mais il paraît qu'il lisait à ses élèves, faisait lire par ses élèves ses poèmes. Au lieu de leur faire lire les poèmes dans les livres du programme scolaire. Et l'inspecteur pédagogique n'était pas content. N'était pas content de ces poèmes. Il avait été prévenu. Mais ton grand-père avait continué. Alors il a été affecté au nord du pays. Parce que l'inspecteur pédagogique ne voulait pas avoir les problèmes avec le ministre. Pendant 1 an, on ne s'est pas vu. Pendant 1 an, on ne s'est pas parlé. Parce qu'il n'avait pas eu le temps. Il n'avait pas eu le temps de m'apprendre à lire pour pouvoir lire ses lettres. Il n'avait pas eu le temps de m'apprendre à écrire pour pouvoir lui écrire des lettres. Après 1 an, il est revenu. Plus de travail. Il avait été licencié. Il m'a juré qu'il n'avait plus lu ou faire lire ses poèmes par ses élèves. Il avait acheté une machine à écrire. Et il écrivait des poèmes qu'il envoyait à un journal. Et le journal sortait un nouveau poème toutes les semaines. Toutes les semaines, le ministre achetait un nouveau journal avec un nouveau poème. Et toutes les semaines, le ministre n'était pas content du poème qu'il avait lu de lui. Voilà pourquoi il avait été licencié. Je lui ai dit qu'il pouvait écrire des poèmes qui ne dérangent pas l'inspecteur pédagogique ou le ministre. Il m'a dit qu'il n'était pas un poète comme les autres poètes, qu'il était un poète engagé. Alors, il a continué tous les jours et toutes les nuits à écrire des poèmes engagés. Quand ta mère est née, je lui ai dit, j'aime quand tu écris des poèmes. J'aime te voir écrire des poèmes engagés. Mais quand tu écris tes poèmes engagés, pense à moi. Pense à ta fille. Pense à nous. Il est resté calme. Il a fait 2 jours sans écrire. Puis un matin, il est revenu de la ville avec une grosse enveloppe. Dans l'enveloppe, il y avait un livre. Son livre. Il était content. Ton grand-père était content. Moi aussi, j'étais contente. Et quand j'ai eu son livre entre les mains, je lui ai dit, ce n'est pas ton nom qui est dessiné dans le livre. Il m'a dit, tu as tout compris. J'ai pensé à vous. J'ai utilisé un faux nom.
Comme ça, ils ne sauront pas que c'est moi l'auteur. Mais ils ont su que c'était lui. Ils ont su. Il paraît que les gens aimaient beaucoup son livre. Qu'ils se bousculaient pour acheter le livre. Mais il paraît que son livre était dangereux. Très dangereux. Le président a eu son livre entre les mains. Le président a lu tout le livre, poème par poème. Quand le président a fermé le livre après avoir lu le dernier poème, il n'était pas content. Le président a interdit le livre. Et un matin, les militaires sont venus. Ton grand-père est parti avec eux et il n'est plus revenu. Pendant 5 ans. Et un soir, un camion de militaires a garé dans la cour. Ils ont balancé ton grand-père. Il ne marchait plus. Il avait été torturé dans une prison qu'il ne saurait situer dans une carte du pays. Il était en prison dans un sous-sol avec des prisonniers politiques. Des maquisards et des indépendantistes, des rebelles et des putschistes. Pendant 5 ans, il ne savait pas quand il faisait jour, quand il faisait nuit. Je n'ai jamais compris pourquoi torturer quelqu'un qui ne faisait que faire de la musique avec des mots. Pourquoi lui casser les jambes s'il ne faisait que faire danser les mots? Il n'avait plus ses jambes, mais il avait ses mains. Il n'avait plus sa machine à écrire, mais il avait de l'encre et du papier. Alors il a continué à écrire des poèmes. Comme il ne pouvait plus marcher, il m'envoyait les posters. Et moi, j'ai fait la seule chose que je pouvais faire pour le sauver, pour nous sauver. Je ne postais pas ces poèmes. Je les brûlais sans qu'il ne le sache, jusqu'à sa mort. Tu dis que tu vas aller en ville te chercher. Ok. Something that na shoe, wishing burning no cruise. Oh, but something that cruise and boy, you back no one na shoe. Oh, but the boy, Mariana Shishaman. Oh, but the boy, but can it run the shoe? Oh, more.
veux chanter? Je sais. Je sais que ce n'est pas en chantant à la rivière ou le soir autour du feu que tu gagneras la vie ici au village. D'autres qui chantent moins bien que toi et même qui ne savent pas chanter du tout gagnent leur vie en ville en chantant faux. Toi, tu chantes juste. Tu chantes vrai. Va donc en ville. Va donc chanter. Mais une fois en ville, ne fais rien d'autre que chanter. Une fois en ville, chante. Jamais ne fais rien d'autre que chanter. Jamais ne chante la politique. J'ai peur que l'histoire se répète. J'ai peur de te perdre en ville, ma petite fille. S'il te plaît, je t'en prie, je t'en supplie, ma fille, envoie une minga de tout et mes dames toi car. D'abord les dames toi car, non. Chante simplement. Chante seulement. Car maintenant, tu connais le pouvoir des chansons. Tu connais le pouvoir des mots. Ne chante pas le pouvoir. Ne chante pas contre le pouvoir. Hein? Ne chante pas la révolution. Chante des chansons. Voilà ce que grand-mère, ma mère, m'a dit la dernière fois que je l'ai vue quand je partais en ville pour la première fois. Voilà ce dont je me suis rappelé ces 5 années en ville. Voilà ce dont je me suis rappelé quand le type de la présidence qui avait vu mon clip à la télé m'a parlé. Comment s'appelle la chanson de l'autre soir pour la fête des mères, hein, Coco? A dit le type de la présidence. Comment ça s'appelle la chanson qu'elle a chantée au Canada? Atemunga. Eh bien, ce sera Atemunga.